jotono paikaham joto tiprasa tiprao tongne tiprasa rona jotono ang video ma khaimani ke sombarni salo kaisa kila area ni no kolongkai parahi hamjar kila area aro jagan serai khoroksa class 4 porai tongnai jon jomotia boni homor pusunggan atik 9 bosor asironggan aro sudoino school porai to jampui jala sudoino porai hostel to aro private hostel tongu kaisa dogan ga dawo ke yang aro naikani khaini rok to ang age opano siwa kunui rok tongo ke naikani khaini kunui o bahiro bu naikani khaima kahante hayat boto asal sasomaya tabo to directly samakha tabo saimaka naikani naimani haya ngai ni sarai hake terau ngai tak to kahamaka samala ke usrai thaimani bujo to comment sei tong bai kha jo to phone khai bon buma pha no sangbai kha takhu bukhu no sangbai kha jo to janjaja bo sai tong bai kha jo to bo sak sai chung bai kha aro phaklai bo gamsa soloi gorna khawi bai kha bo koto solomanai aske noi bo bora ba khaimbo bai bibino sai tong bai kha ke wan sau nai kha ke ma thau bo ja ya wan sau nai kha ke ma thau bo ja ya ke buma phau sai tong nau ni ka ke skok sai thang ra prab ka ke skok sai ba ho ke asik srai boro bom hai ro wan sau thau ja ya jo to boro nu hage nu kok sau wan sau thau ja ya ke kaisa hostel ni be pati bang sai khana ne kaisa no hostel khlok la hang ke hostel khlok la hang ke ta jampui ta sudaino school no hostel phang tha private hostel phang